Pupute mo again. You burn the sky. Auf, auf, Mona. Unit 7, prepare to respond. Dispatch notification. Mona, schnell, ich bin nicht. Unit 7, prepare for response. Attention Unit 7, fire dispatch alert. Respond immediately. Ja. Blaulicht. I und J. Fire emergency. Unit 7, prepare to respond. Dispatch notification. Fire emergency. Unit 7, prepare for response. Attention Unit 7, fire dispatch alert. Respond immediately. Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Unit 7 to dispatch. Copy. We have an ongoing emergency in Oakland. It appears to be a commercial area. Any other intel? We have a confirmed fire outbreak. One or more victims are also still within the structure. Und schon wieder d'Brems, Alter. Anfänger am Steuer. Anfänger am Steuer. Achtung. Gegenverkehr. Oh, wie losst denn das fahren? Einer ist wie selbst und dann hat's, der erste legt, glaub ich, Versorgungsleitung, der andere legt einen Schlauch. Und der andere rennt ein und holt, glaub ich, die anderen zwei aus der Öh, da war Bohrkarten. Focus on the road. Ich bin der Fahrer. Going to pick up that patent first. So. Wann is, wisst ihr, was da is? Ich hol mir gleich einen Schlauch. Genau, gut machst du das. Wer hat Versorgungsleitung gelegt? Perfekt. Supply line ready. Auf. Hydrant connected. Find ich gut. Weitermachen. Das war falsch draußen. Victim has reached the ambulance. Suche. Checking for potential victims. Santiago sucht gleich mal noch weiter Leut. Parker, wie löscht man dabei? I got that victim safe to the medics. So, Let me get that Halligan first. Alles emol a weng anhalten da. Gotta get through this door first. Keine Ahnung, was das jetzt heißt, aber. Dass ma ja die Deck jetzt da net runnerkommt, gell? Santiago, such nochmal a weng. Vielleicht findst du nochmal einen. Gonna go search and rescue. Give me a sec. Ja, genau, sucht es alle mal. Victim rescued, partner. Und du brennst noch. Door first, task second. Breaker box located. Checked everything in this room. Ja, sucht es einmal, ich lösch dieweil. Alles gut. Wenn ich oben hinspritz, dann darf jetzt einer Fassaden runner rennen, oder? Now you're safe. Wie schaut der Wasserdruck aus eigentlich? Gut wahrscheinlich. Haben wir eigentlich Leute dabei? Welchen? Attacking the fire. Du suchst. So schaut's aus. Stellt mal Leute dann hin. Oh, is ree. Kann eigentlich die Fassaden noch brennen? Wurscht. Alles mit Vollstrahl. Ja, da. So. Ich glaub, das is ein wenig sinnvoller da jetzt da. Fassaden ein wenig anhalten. Ja, jetzt müsst ihr mal die Leute dann hinstellen. Oh, Wärmebild schaut gut aus. Sag mal jetzt auch nicht, das, ja, du brauchst mal. Na. Bitte. Bitte. Anners misst du aufs Dach laufen. Ja, den Feuerstrahl, den hängen wir auch grad so Pistole noch auf die Seite hin. Oh, die ganze Dachpapp, das ganze Bitumen da. I can't comply with that. Eh, net auf mich spritzen. Was ist denn? Hat's mir da. Dort is. I need to get a tool first. Ah, jetzt bringt mir jetzt mal einer da was. Löcher ins Dach schneiden können. Site is clear. Situation is under control. Oh na. Mann, da raucht's noch. Goldbewertung, das is a Weischi. Ich hoff, ja doch, ja. Gehen wir zurück. Noch alles einpackeln. Warte, ich muss da rein. Meinen Schlauch wieder mitnehmen. Jetzt hat er sich umverheddert. Ah, egal. So. Jetzt gehen wir mal, ja. Zu Schaum wechseln. Noch einholen. Aber müssen wir das jetzt net aufräumen, oder wie? Oder lassen wir die Leiche jetzt einfach liegen? Das sind Rekruten dann holen, oder wie? Okay. Dann fahren wir einfach wieder. Ach so ist es. Unit 7, returning home. Obacht, Anfänger. Das möcht mich jetzt verarschen, oder? Fahr halt weiter! Core safe, be with you in 2 minutes. Gib Gas, du Gutschen, du. Wo steht das jetzt da? Mann, ich hab für andere Sachen auch noch zum tun am Tag, gell. Schalt jetzt gleich die Sirene ein. Jetzt fo zu! Kemmen mer jetzt do hi? Oh, na, geht's. Bin ich sauer. Jetzt wart do der nächste. Ach. Obacht. Anfänger. Ey, staut sich ja bis nach Südmeppen. So. Blinker rechts. Gib Gas jetzt do. So. Du brauchst mich net anhupen do hinten. Wir fahren vorn halt net. Fo zu jetzt! Das is ein Stoppschalter. Ach Gott, Sakrament. Ja, ich weiß so eh. Hup halt net do hinten. Ich hup aa schon die ganze Zeit. Das is natürlich zweispurig rechts abbiegen natürlich. Ich han Vorfahrt. Siehst du net, dass ich ein rotes Auto han? Obacht. Unit 7, back on the station. Perfekt gefahren. Alter. Gleich umgezogen. Ja, stampfen mer wieder hinten wieder und Einsatzzentrale. Yes, I know, right? Grüß dich. Ich will da rein. Da darf ich net rein. Okay. So, was machen mer jetzt? Gar nicht cool, ne? Leidenschaft in Flammen. Wo is denn das? Oh Gott, is das weit zum Fahren. Also gut, Rosenbauer TP3, auf geht's. Fire emergency. Fire emergency. Prepare to respond. Oh, ich muss mich erst umziehen. Dispatch notification. Fire emergency. Fire emergency. Er macht sich damit Tore auf. Fire dispatch alert. Respond immediately. Tore auf. Ei, Handbremse hab ich letztes Mal net angezogen. Können wir gleich losfahren. Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Are you receiving? Unit 7 to dispatch. I copy. We have an ongoing emergency in Booker's Creek. Emergency. The site is a single-family home. Anything else we should know about? Seitenfahren. There is an ongoing fire. Bleib net mitten in der Straße stehen. There are also reports of people still inside the structure. Obacht. Obacht. Fahranfänger. Ja, gar kein Licht net eingeschaltet. Oh, Bremse. Oh. Oh, wo stehst denn du? Ich hab die Handbremse eingezogen. Die Handbremse, gell? Is immer da um Kurven rumgekommen. Ja, geht schon. Das kann Gegenverkehr net durch. Obacht. Seitenfahren. Obacht. Obacht. Nein, da müssen wir rechts. Und wieder die Handbremse angezogen. Obacht, net aufpassen. Die Feuerwehr hat sich net verfahren. Schrauber fährt auf Zeiten, so ist es recht. So ist recht. Back to Channel 1, wo müssen mer üvverhaupt hin? Wunderschön. Wunderschön. Kurz vitalisieren. Anna, wisst des eh. Haut's mol glei mol alle Fenster ei. Okay, I'll follow you. Diesmal hauen mer danoch glei nochmal Schaum drauf. Des is e Wohnung. I got that victim safe to the medics. Be right back. Getting a Halligan. All right, they're safe with us. There's a blocked door here. We'll handle those victims, don't worry. Water supply is on. Supply line ready. Suchen, retten. Unconscious victim found. Gotta bring that victim to the medic first. Mach's mol auf, merci. The door here is locked. Gonna pick up that Halligan first. Muss mer alles selber mache? Rescue finished. That's what I do. Wait a moment. I'm getting a tool. Geh so eini. Natürlich is des aa zu. Do liegt noch eine. Geh, Sibylle. Es brennt. Müssen mer do außer. Alter, wo hast denn du gegessen zum Essen? Ich hab mich verrennt. Wart, wo geht's denn außer? Wo geht's außer? Garage is open, boss. Ja, dann lösch. Victim is safe, boss. Thanks. We'll take it from here. Do, Sibylle, Obacht, Sanitäter. Ich hab e bissel vergessen. Ich hab e bissel Mundgeruch. Ja, sucht's nochmal, gell? Suchen und retten, wisst ihr eh. Ich mach do mal e wenig Party. So. So, net ausbeuten. Done checking room in my location. Wenn ihr es angesucht habt, dann könnt's Feuer löschen. In Sicherheit. Oh na, do brennt schon wieder. Wart einmal, einer mal auf den Schaum umstellen. The breaker box is at my location. Läuft eigentlich schon mal jemand vor der Garage an? Wie schaut's denn aus? Löscht's einmal. I'll focus on the fire, partner. Du hast recht. Oh na, do brennt schon wieder. Eh net rausgekommen. Also, do is e Riesengarage. E Riesenhausdier und du steigst durchs Fenster. Ocker. Los mit dir. Mal in den Hockey geht da. Neitasten. Hockeyrasen, wenn's nur mit Vollstrahl löschen darfst, sondern wegen dem Streu. Was ist überhaupt? Das ist e Küche, oder was ist denn das? Das ist e Bad, hä? Hey, was ist los? Kann ich net zurück. Wie gibt's da? Die han doch nix da. Wo löscht's denn S2 hie? Hatz is Banane. Ich glaab, da is nix mehr. Feuer breitet sich wieder aus, aber wo? Irgendwo brennt's noch. Öha. Mann, hier brennt alles noch. Jetzt is mir jetzt mal aufgekommen. I'm fired up for this. Mann, das breitet sich im ganzen Haus aus. Steht's immer noch da unten. Great work, everybody. Hey. So. Hier is Tor schon offe. So is das. Home sweet home. Find ich aa. Home sweet home. Eigentlich Musik. So. Wär kurz wickert. Oh, ganz kurz. Muss ich ein wenig lade. So schaut's aus. So. Und jetzt. Nebenmissionen haben wir gemacht. Hauptmissionen, Primär, was ist Primär? Kann man noch gar nicht machen. Ja, dann machen wir mal da Schließzeiten. Viel Explosivstoff, brennbare Flüssigkeiten, Rauchgasexplosion und bewusstlose Opfer. Okay. Ja, machen wir mit der Imbissbude. Sieht ein wenig schöner. Auf, auf. Fire emergency. Fire emergency. Was bin ich das? No. Dispatch notification. Fire emergency. Unit 7, prepare for response. Ich bin ja schon unterwegs. Attention Unit 7. Fire dispatch alert. Respond immediately. Respond immediately. Fire call alert. Unit 7 to your stations. Was tust denn? Greetings, firefighters. Lieutenant Abbott here. We have a grease fire leaking through the ceiling of a kiosk, so somebody be ready to grab an extinguisher when going up there. We don't know what caused the fire, only that apparently a family is still inside the flat it's coming from. With the fire going on, there aren't any clear access points, so we might have to break some stuff to get in there. Okay, everyone, good luck out there. You know these vehicles are expensive. Ja, weiß net, der wollt mich net durchlossen. Was soll denn das? Soll ich do mei Zeit schaffen von 1 Minuten 30? So geht's erst. Oder rechtzeitig da bin. Anders schneid ma da im Weg an. Ja, schlechter Teammate da hinten. Jetzt steht er da hinten schon. Schlechter Teammate. Lappen. Wir von Engine 702 haben wir natürlich am allerersten da. Obacht, Gegenverkehr. Achtung, enge Kurven. Ja, das Licht schon wieder eingestellt. Ja, wundert mich schon, warum ich nix seh. So schaut's aus. Auf geht's. Is recht. Auf. Einer Wasser, ein anderer nimmt sich ein paar Tools, haut die ein. Einer fangt zu löschen an. There's an unresponsive victim here. Located a victim in distress. Watch out! Electrical fire at my location. Just get me out. Hydrant connected. Thank you, officer. Thank you. My prayers are with you. Now you're safe. Danke. Water supply is on. Oh, ich hab Fenster einbrechen da. Jetzt brennt's zwar aus, aber. Victim has reached the ambulance. Steigen wir einmal durchs Fenster rein. I found an unconscious victim here. Wollen wir noch den Strom ausschalten? Victim rescued, partner. Look at that! We should keep this breaker box in mind. Let me get that axe first. Searching for victims. Breakerbox. Du hast doch gerade über Breakerbox gesagt. Ja, dann schalt's doch aus. Ich weiß zwar net, warum du die Wänd einhaust, aber. Hab das jetzt. Done checking room at my location. Located a conscious victim. Dann drück's aus. This room should be clear. So. Macht's net die ganzen Snacks alle nass, weil sonst können wir später keinen mitnehmen. Da is die Treppe nach oben. Starting search and rescue. Going to pick up that axe first. Mann, es brennt noch irgendwo. Oh, man, können wir da rauf? Wo hast du da eigentlich die Dinge eingehaut? Das is auch Breakerbox. Hast du die schon eingehaut? All right, getting it to her, boss. Unconscious victim found. Warum rennst du? Warum bist denn du da hinten schon wieder? Hast du irgendein andere Tier gefunden, die ich nicht gefunden hab? I cannot do that, partner. Get well soon. That victim's safe. Schönes Zimmer. Rescue finished. That's what I do. Taking care of the fire, boss. Wo bist denn du jetzt? Ah, hackst du mir jetzt mal. Bin ich der Einzige, der den komplizierten Weg wieder gefunden hat? Kann man unten noch auf Schaum umstellen? Boah, das is ein Fettbrand. Was macht er jetzt? Boah, die treten gewinn. Oh. About as out as a fire can be. Hat das jetzt gelöscht oder nicht? Da, Schaum, auf geht's, Schaumparty. In my nostrils go, fire shall be no more. Hab das nicht den Fettbrand schon ausgeschaltet, oder? Oh nein, es is ein Fettbrand. Nix Fire extinguished. Das is. Das is Schaum. Das is Schaum. Ich hab vergessen, wo's beim Fettbrand is. Ich weiß nimmer. Fire's extinguished, partner. About as out as fire can be. I got this fire. Where me and my nozzle go, fire shall be no more. Fire's extinguished, Commander. Fire's extinguished, partner. Überhaupt nicht extinguished. Killing that fire, boss. Fire's extinguished, boss. Es is nicht extinguished. Killed that flame, that's for sure. About as out as a fire can be. Fettbrände. Brauchen wir einen Feuerlöscher. Mann. Ich mein, wenn ich da Schaum auf mein Ding drauf tue, dann as out as a fire can be. Killed that flame, that's for sure. Krieg jetzt einen Feuerlöscher her. Fire's extinguished. Fire's extinguished, boss. Moment. About as out as a fire can be. Killed that flame, that's for sure. Na, nicht zumachen. Fire's extinguished. Fire's extinguished, partner. Is überhaupt nicht extinguished. Halt's Maul jetzt. Where me and my nozzle go, fire shall be no more. Just get those victims to me. Fire's extinguished. Fire's extinguished, boss. Es is nicht aus. Jetzt is länger jetzt auf. Fire's extinguished. 6 is 3 dis do nit. Fire can be. Where me and my nozzle go, fire shall be no more. Fire's extinguished, partner. Fire's extinguished. I noticed you barely seemed fazed by those new challenges. Well done, and keep it up. Willst mich do verarschen? Boah, es is noch gut. Keine Verletzung. Okay, hä? Ich bin noch ins Feier gerannt. 9 Sekunden zu langsam sogar gewesen. E halbe Stund? Okay, hammer eh gut gewesen. Do, den schenk ich enk. Derfts behalten. So, PA mal anlegen. Da, fahren wir wieder. Steigt das ein, oder? Was net, bleibt es daheim, oder? Mann, der Santiago is doch schon eingestiegen. Warum steigt das annere zwo net ein? Is doof, oder wie? Unit 7 reporting. Returning to the station. Wow. Obacht. Das is ja net schön. Ah, that sounded expensive. Das Zeug steht. Das bissel Plastik da. Dass der Straßenstempen 6 Meter einbetoniert is. Und aus Titan is. Der is ein bissel net umgefallen. Obacht. So. Unit 7 back in the bay. Back in the bay. Der irgendwie Beinprothesen oder warum läuft der so komisch? Moin bloß. Das haben wir sogar deaktiviert. Aber wirklich nur die Einsätze machen. Ich muss noch Gefahr im Büro und Schließzeiten. Ach so. Die muss ich machen. Und die zwei noch. Und dann schalt erst das da frei, oder wie? Okay. Prioritäten. Is das weit zum Fahren? Da, 11. Üha. Na dann, Manne, ich wünsch, ich dät mal sagen, ja, war schön. Ein wenig Runden Firefighter Simulator Ignite. Ich hoff, es hat eich gefallen, ganz ehrlich. Ich schau ja auch wunderschön aus, muss ich auch sagen. Man sieht sich wahrscheinlich auf die Nacht. Vielleicht morgen. Dürre. Dere Gruber. Man sieht sich die Tage oder später. Schön, dass ihr wieder zugeschaut habt. Wisst ihr eh, auf die Social Media Kanäle vorbeischauen. Da kommen auch immer wieder auf YouTube die neuen Videos. Der Stream landet wahrscheinlich auch demnächst dann auf YouTube, falls ihn jemand verpasst hat. Dann wünsch ich euch noch einen schönen Abend. Morgen ist Minecraft. So, der Gruber grad. Chat ein. Also mal schauen. Und check noch einen schönen Abend. Oder einen schönen Mittag. Mal schauen. Aber die Ring.